Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Hujan yang mengguyur ditambah masuknya banyu sungai atau banjir rob nang terjadi jelang kamarian Jumat 31 Maret 2023 menyebabkan beberapa ruas jalan tarandam. Bahkan lingkungan rumah wakil rakyat turut pula calap. Semestinya pemerintah kota sudah paham wan mengerti bila kejadian nang kaya ini terus terulang saban tahun, sehingga sudah bisa mengantisipasi kondisi hujan atau banjir rob. Hujan nang mengguyur ditambah masuknya banyu sungai atau banjir rob nang terjadi jelang kamarian Jumat 31 Maret 2023 menyebabkan beberapa ruas jalan terandam. Bahkan lingkungan rumah wakil rakyat nang berada di kawasan Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah turut pula calap. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin wayah ditakuni Prima TV memadahkan, semestinya pemerintah kota sudah paham wan mengerti bila kejadian nang kaya ini terus terulang saban tahun, sehingga sudah bisa mengantisipasi bila kondisi hujan atau banjir rob. Politisi Partai Gerindra ini menegaskan, salah satu nang harus diperhatikan oleh pemerintah kota adalah penanganan sungai nang tersebar di Banjarmasin. Selain itu, penanganan drainase harus lebih ditingkatkan supaya kadada nang tersumbat maupun aliran banyu ngalih mengalir. Muhammad Yamin meminta pemerintah kota untuk tegas bila ada warga nang membangun rumah di bantaran sungai atau melakukan urukan lantaran pembangunan rumah sesuai dengan peraturan daerah harus sistem panggung. Begitu pula pembangunan jembatan jangan sampai ada nang menghalangi arus aliran sungai. Muhammad Yamin meminta warga untuk turut pula berperan aktif menangani permasalahan ini lantaran masih ada nang membuang ratik ke sungai. Khususnya sungai-sungai yang ada di Kota Banjarmasin. Juga yang kedua adalah terkait masalah drainase. Yang ketiga juga terkait masalah pembangunan perumahan, pembangunan rumah masyarakat yang saat ini kita dalam hal pembangunan jelas bahwa tidak ada boleh yang namanya uruk, tapi harus Panggung. Sistem panggung. Karena kita perlu namanya daerah resapan. Nah, yang paling fokus sih sebenarnya memang masalah sungai juga yang perlu sekali untuk dinormalisasi ya. Dan drainase dan mungkin juga pembangunan-pembangunan yang terjadi juga seperti jembatan yang benar-benar itu tidak menghalangi namanya arus daripada sungai yang ada di Kota Banjarmasin. Kita lihat di daerah Banjarmasin, khususnya di Tower S itu kan hampir ini juga banyak sampahnya kan di situ. Muhammad Yamin berharap pemerintah melakukan kajian supaya permasalahan calap nang terus terjadi secara berulang kali ini kada terulang atau terjadi lagi. Lantaran permasalahan genangan ini nantinya kada hanya berkaitan dengan sulitnya warga beraktivitas, namun berhubungan pula dengan kesehatan, karena genangan banyu nang kada mengalir ini bisa menimbulkan penyakit. Pemerintah itu harus belajar dan mengkaji kembali dalam hal penanganan baik drainase, baik sungai maupun aliran pembuangan ya, pembuangan air yang ada di Kota Banjarmasin. Nah, ini perlu pengkajian yang lebih dalam lagi sebenarnya, atau teknis atau strategi sehingga kita ini bisa menangani yang namanya air pasang.